kinnigan deor, ober un arnaud d'en skiantel vid gouriekad un drolava. Kemeromp ul labouz bihan, triden trezegouez, hag ar selomp ar ped ar c'hoarvez. Gerout a ran c'hoari ganit, ma labouzik? Ya. Oh, ne fellfe ket din c'hoari ganit, mignon? Ya, dreist! Ah, peganir e kavan ma amzer war an douar. Aotreet e vefent ar c'hoari ganit, mignon? Ya, dreist! Proet eo bremañ en un doare skiantel, pep in izolib, da c'hoari gant e Philippe. Ma ne vezan ket beuzet gant ar vez, ken ur vechal evit ur ger a geral.